culture, chini kanmung, chini chumung, chini mwsamung rok kwmai thangbaikha. A jorao TSF kaisa dophani bagwi achainai, o Tripura Student Federation, bo chini mani kok, chini culture, chini chamungno mwthang narwkna bagwi, teisa revive khlaina bagwi chwng chini o freshers program ni no organize ma khlaio. O freshers program ni bisingtwino chwng chini culture rokno, chini mani kok, chini kanmung, chini chumung, chini rwchapmung rokno chwng show khlaio. O yangtwino chwng chini lukurokno chwng phunugo. Yangtwino chini culture chwng twrwk twrwk tabuk lukurokni oro chwng phunugwi tongwi mano. Tabuk Tripura haste ni theka romwi phatar hasteo porjonto chini mwsamung, chini kanmung, chini kok pirjagwi tongo. Omo TSF ni bwthai hwnwi ang kha khlaio. TSF choba khlaiwi, TSF uansugwi, dophano hamjagwi, tini o chini kanmung chumung, chini omorno uansugwino TSF ni chobani bisingtwi chwng omo tini mano. Chwng sai mano, TSF dophani samung khaima logi logi chini students rokni jwngjalo bo chwng khorang tisao. Chwng joto sai mano chini kwbangma rwng swrwngnairokni je problem tongmarok, porithani, tongthani, kebengmung tongmarokno chwng TSF rok je mansa bongni samo chwng bwchao. Amo kok bai simi ya, samungo bo obo tongrogwi thango. Ang omono koboknai chini freshers rokno, chwng jehetu school life paiwi college life o hapkha, chwng well mature wngkha, chwng chini life ni, chini future no uansuknani chini thani a mature chwng mankha. Chwng bwskang salo tamo khainai, tamo pori thanai, future tamo wngna muchung, chini life ni aim tamo, chwng amorokno chwng uansuknani chini thani a maturity phaikha. Ang nong thani omono request khlainai, norok jesa jaga phano tongdi, norokni focus, nongni education o norok, nong career norok focus khlaidi, norok je nongni muchungmani imang tongmano norok mukthang wngdi, tei logi o porimani logi logi o norokni imangno mukthang khaimani logi logi o dophani bagwi bo kisa uansukdi. Tamni hwnmale dopha nwng pori tongo thikno, phiyaba chini dopha kwrwi hwnkha khe nwng poriwi saboni bagwi samung khlainai? Omo kaisa question mark. Omo chini bagwi onek kok kotor uansukthai. Norok porimani logi logi dophani bagwi samung khlaidi. Dophao kwbangma kesa kerang sokphainai. Chwng abo jotono rwng swrwngnairok, chwng se future, chwng se tabuk rwng swrwngnairok chini society ni bekereng. Chini yagono chini dophano kisa tisai tlangnani. Chwng sai mano chini dopha tabuk bo position o tong. Chini dopha bwsakha hwnkhe chwng bwsakha. Ang bisi kok rok rigra, chini oro chini kwbangma guest rok tongo, chwng bongni kok bo khwnanai. Hwnkhe chini dopha no sana thaka hwnkhe tei kaisa kok ang kisa sai kwlang si wano. Chini mochomsa, chini dopha wngkha mochomsa tabuk. Nai naikha hwnkhe yaksi yagra nai naikha hwnkhe mochomsa. A mochomsani bisingo chini sikla rok tabuk bo hamya manwi bai gwdalwi thangjak chwng abo nugo. Maximum chini sikla rok hamya manwi bai gwdalwi kubul thangkha. Tabuk chwng youth rok, chwng sikla rok, chini omono responsibility. Chini a lama hamya thangnai chini sikla rokno bahai khe a jagani chwng bongno tisawi tubunai. Bahai khe borokno bongni langmano, bongni future no teisa chwngari chwng rinani. Omo chini nini ani jotoni responsibility. Chwng omono jotono pal baksa khe yapri ma romnai. Tei babaisa nai naikha hwnkhe chini dophao, chini dophani, chini, chwng to bwrwi rokno chwng belai respect khlaio chini dophano. Bwrwi rok se nukhungno twi dulnai. Bwrwi rok nukhungno twi dulma haino chini bwrwi rok bo chini dophano twi dulo. Je jagao chwng nugo baksa baksa jaga chini dophani bwrwi rok kubuini bosong bai jephuru thango, chwng abono borokno ta thangdi himaya. Phiyaba norok thangnani swkang norokni dopha bo jaga kwlwgwi tong, norok abo uansugwi thangnani dorkar. Omono ang chini sikla rokno, chini youth rokno omono sana muchungo, phainai salo, bwskang salo chini phasingtwi kaisa message ma tongnai. Dophano thangchangna bagwi TSF agini theke samung khlai tongo, tabukbo khai tongo, thinango bo khainai. Chwng joto thansa khlai TSF dophani bagwi samung khai thanai. Hwnkhe ang haino hai jotono hambai yapharwi ani o kok samano o jaga no mwthango. Hambai.